tasha buisuni sa bisik tasha buisuni sa baba goria asmani sa tahu tay bosong tabo hai phai shok ja kami ketalo kora ang chini jomate hodani student association garing oro borok tang tongmanot naipeni phai shok jak taklai buisute ni bangi borok bisi brum brum no thangnai bisina haiken borok jomate hoda student association borok baba goria biakanang bai baba goria biakrini terni bangi borok jomate student association bani borok samu tanglai tong tahu tay bosong taklai wong ke sini kami ketalo baba goria biaganang ngete kaisang ke sosigma kami wo baba goria biakre thaini wo no taklai bisio hai buisuter khaijak pinai engke orong ke ang tabok phai sok phaijak ni rano mangpli phungnai angke tabok phai sok phaijak kami ketalo phai sok phaijak oro buisuter ni bangui jomate student association ni borok oro garing tanglai tonglai borok bofro ni simi garing tanglai kha bofro pairnai ke borni o student association o buisuter borni oro garing ni garing borok tama bu phalnai tei borong thani tama manthongnai boni tei bu khoktai kokhnalai ke tining kha subani sal tini salo no tini baba goria biak nang bai baba goria biak ri ni salo tini ni sal haibo no kherpangni nokhlabo puja bu khaijagoi tong ta tai bosang hani no mangpili phunwani bai phaisok poja orni jomate student association ni orni ustur keeper borom ganang obina jomante ni khoktai sing tabok khnalai nai nir nai tongdi soyawi an channel by kerang itu hambai jangan dah saya kena dulu kos nimbung saja jatana kunum kha ane bumang kha Avinas Jamatia ang student association ni storekeeper post tongjawo eke jeng tak oro phai sok mani kami ketal killa kami ketalo jeng garing tangnai hi phai sok lejak teite tanglai tonglai jawo jeng duitaring simeng phai le mani ke tabo already na garing pajak digin thang to ha nokong kaisa halabaya ko nokong halabala ha ke na motamoti pajak nang ha te decoration rok tak oro wathor rok roi jeng chakroma rok khayo yak roi salak rok na garing pajak nang ha ke nirok ni student assistant nirok to kaisa garing tar tanglai la ha ke te terobu busu terobu niro oro थांनाय बिसिरावबो फालायमानुगो तमा माथावते बम हायरकबो फालजाकनाय निरनि स्टुडेन्ट तरफ थेके बनबो किसा लोक सना साइरखा ब्लाइ बरबो ते साइमनाय ते बुसिना सिरायसके ताकलाय चिनि ओ माथकनाय ताकलाय के कताल के जंगसा मासकनि नालायखा ताबो ताकलाय निवो के चिनि अर गाइरिंग ओ माथकनाय रिसा ते रांबुतां रक ते चिनि बाबा गरिया calendar rok hodani calendar rok mathoknai tei bahai na taklai ni ke magazine chini student association ni theke magazine bo karjagoi tongo magazine bo naibima wo engke tei bo hai na tabo chini aro posarok bo mathoknai posarok tak amo hondi chini batasa thongno mathoknai posarok engke gete kaisa sum taklai bisio to sochima kamio bo oro bo buisu terengnai te chini kami ketalo buisu terengnai baba gore bai biaganang baba gore biak riyo terengnai ingete oro nirok u garing tanglai thanio bani ni garing to tanglai nir student song ke bahai ke nirok borok rok baglai ke bono kisa lokosono saikana udi taklai o bani ni digin tangjagoi tongo kila obo para ketalo ingete yang Amarpur sochima kamio garing tangjagoi tongo tabok jeng borok bagoi nalaikha tabok Amarpur side ni chini student bodol sok tongnai ronongke soksima kamio mathangnai ingke jeng takje Odipur area ni ingke na o jagao kami ketalo phaisok phaijak amai ke jeng bagoi nalaikha gete kaisa semung nironi jomate student association president sabarong tong tabo chini student association president ka chini dada Brojo Kumar Jamatia
belai belai ke hambai sini jamatia hodan student association ne ustur kipar brom gonang obina jamatia bai kok salai belai ke bana hambai ma ya par bot nangkuk mani kok no srai ke loko sono sai khnar mani bagai ta hute song bosaka ro kabang man buisute rong ke garing no ni rok baba gori ne calendar taklai bisini bisikatalni calendar ang khate oro juda sini siri sitini kamung sumung bahai ro oro baroni torop theke phaljang ni rok bu pai nalai phedi buisute ni sala jotno hambai te jotno khulumka joi baba gori